un mensaje para la comunidad internacional, para la UNESCO, para todos nuestros amigos, hermanos de las artes escénicas. Nosotros somos cuenteros y cuenteras que estamos trabajando ahorita desde hace 5 semanas que se cumplirán en este fin de semana, donde estamos participando para narrar cuentos y llegar a todos los hogares en todos los confines del mundo. Somos, después del ejército de médicos y su equipo que los acompaña, con hombres y mujeres, nosotros somos el segundo ejército que estamos atendiendo con nuestros cuentos el equilibrio espiritual. Estamos sanando con la palabra, que es memoria, que es cultura. Los cuentos son la esencia de la cultura que se cuenta, que habla del ayer, del hoy y del porvenir con los sueños y las esperanzas. Esos amores adolescentes que son tan lindos. Agarró esa remera desteñida, se la llevó al rostro y olió. En su juventud había tenido una amiguita con la que tuvo una hija, a la que obviamente, a esa niña, la tuvo que esconder durante muchos años. Pero el lobo estaba convencido que ese día era su día feliz, así que un incidente como este no era gran cosa. Se sacudió todos sus pelos y siguió caminando. Y cuando levantó la vista, vio que ahí estaba una muchacha como recogiendo flores, estaba de espaldas y le preguntó si por favor le indicaba el camino para la Torre del Recuerdo. Y él, pues, la siguió viendo o disimuló después y bajó la mirada y estaban ahí. Curiosamente. Estar privado es estar feliz, estar contento. Fíjense ustedes cómo es el lenguaje, cómo adquiere otro significado. Somos en este momento un ejército de cuenteros y cuenteras que diseñamos un proyecto llamado Fogata de Cuentos dentro de la Jornada Mundial de Cuentos por la Vida y contra el Virus. Estamos aquí, estamos participando, estamos narrando durante todos los fines de semana y otros entre semana, porque nos interesa el equilibrio espiritual de la gente. Nos interesa sí, pero los políticos y la UNESCO se deben de enterar que nosotros como artistas de la palabra, como artistas que sembramos y cultivamos cultura, hemos recibido desde hace cientos y cientos de años el desdén de los políticos que atienden, sí, desde el poder, la cultura, pero con un menosprecio. Le dice, pero ¿por qué me explicas así el puente? ¿Por qué no me dices cómo es, qué forma tiene, cuántos arcos, cómo son sus arcos? Y entonces Marco Polo le dice, porque sin piedra no hay arcos. Dicen que dentro de su pecho, su corazón de piedra se partió en dos y empezó a llorar. Y lloró, y lloró. Dice mi mamá que hoy puede que llueva. Y ella le dijo que sí, que también su mamá le había dicho lo mismo. Luego, Mateo volvió a respirar. Todo el mundo sabe que los malos humores en la cocina son terribles para la comida. Así que ella no tocaba nada. No ponía las gomitas porque no se le cuajaban. No calentaba nada del caramelo porque se le amargaba, se le quemaba. Nosotros hoy en varios países estamos siendo marginados y en gran parte a veces segregados de las políticas públicas en el reparto de la riqueza de cada uno de los países. Pero nosotros desde el corazón estamos contando cuentos, sucesos y leyendas para llegar a ese corazón donde la gente necesita tener ese equilibrio para sanar el cuerpo, sanar la espiritualidad, para que nuestros cuentos, que son un bálsamo que curan, sí, y que también sirven para en un momento reinventarnos y que ellos se reinventen en sus casas, los niños,
los jóvenes, los adultos, que se reinventen, porque en esta pandemia necesitan, sí, primeramente de los médicos que los atienden cuando llegan con la enfermedad, pero nosotros desde dentro y desde nuestros hogares llegamos a miles de hogares. Por lo tanto, sí, nosotros los que contamos cuentos sabemos que estamos dentro de las casas, buscando, sí, el equilibrio espiritual. Por lo tanto, que el mundo se entere, que se entere toda la gente, que se enteren los políticos y los funcionarios de la UNESCO, que estamos aquí contando cuentos y estaremos con nuestra gente, porque somos sembradores de cultura. Somos sembradores que cultivamos la cultura para equilibrar el mundo, para hablar de nuestro patrimonio, de nuestra cultura, para entregar nuestro corazón con muchas ventanitas para que lleguen a las escuchas y al corazón de quien está allá en los confines de cualquier hogar en esta cuarentena. Nosotros somos sembradores de cultura, somos gente que se entrega a pesar de las actitudes, de las políticas de los gobiernos que marginan, sí, la cultura y a sus trabajadores. Y aquí estamos con una sonrisa y con el corazón en la mano.